Freida, 2 dei fu augustus. Switi odi wi e seni go waka tapu na freida neti disi ini nen fu na nationale zender. Mi tapu dya baka fu presenteri den nyunsu fu na dei gi yu. Soleki fa un gwenti du en ala wrokodi tapu STVS, kanaal 8.1. Na mama bangi fu Sranan den bigin nanga a project tide fu leri yongu pikin fa den mus gebroiki, fa den mus hori moni san den abi na den. Na project disi e tyari a nen fu financieel economisch educatie experiment fu na Centrum gi Latijns-Amerika Monetaire Studies, CEMLA, so den kari en. Na ini na dei disi, na project disi so bun, dan den pikin disi, skoro pikin fu vijfde klas, e kisi leri, e kisi sabi, e kisi info fu leri fa fu gebroiki of fa den mus go om nanga moni san den e kisi. Èn a ben go fu den skoro pikin fu Sint Elisabeth skoro 2. Èn so den teki prati na a project disi. Tide dan na 44 skoro pikin di teki prati na a dei disi na a project disi. Èn den pikin disi dan na yongu pikin fu vanaf 10 te go miti 12 yari. Fu na tapu pisi fu na project disi, den pikin disi kisi wan pisi papira, den kari en ini wan moi tongo certificaat. Èn den pikin disi na fu sori dati san den kisi, den leri, èn den teki wan bun sani na ini na project disi. Den 44 pikin disi den ben prati den ini tu grupu. Èn na experimentele groep nanga na controlegroep. Wel, san den pikin disi tyari kon na fesi, dan gi den, a ben de wan dei pe den leri èn kon sabi moro san no den ben sabi. Want vooral te yu pikin, te yu yongu, dan ala sani kan ini yu anu leki moni, kande soms yu kisi wan moni, wan zakgeld fu omu, fu tante, noso, no fu mama of papa gi yu wan pikin sani. Dan yu e denki nomo fu bai, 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 ma now nanga na project disi den kisi na leri dati soms ook tu sparen na wan prenspari sani tu. Èn na mama bangi fu Sranan e du na project disi omdat den wani lever wan bijdrage vanaf na basis. Èn te yu bigin dape na a rutu, dan yu sabi taki na bon disi, te a rutu stabiel, yu sorgu dati bun doti kisi dape, dan te a bon disi gro, dan a e de wan bon san bigi winti no kan wai trowe. Na edeman fu na bangi Hakrinbank, masra Rafiq Seoraj Pandey, pikin nyunsuman fu STVS, dati na bangi Hakrinbank nanga DSB bangi no e moksi kaawan, want wantu wiki, mun psa na wi baka un ben yere dati ini bakratongo den e kari en fusie, fuseren. Dati wani taki den tu bangi disi bo kon na wan, èn fu tu den bo meki wan bangi. A taki dati a tori disi no de so, san de wel, san den e luku, san den e du, na dati den suku wan fasi fu den tu bangi disi kan wroko moro nanga makandra, fu sorgu dati den abi moro wini na ini na wroko makandra disi. Te nanga now dan sidon taki kenki prakseri e feni presi kmoto fu na ede fu den tu bangi disi. Na direktoro fu Hakrinbank taki moro fara dati na granlanti na moro bigi aandeelhouder, a man san abi aandeel, san abi anu na ini na bangi disi. Èn primisi no gi fu du na pisi tori disi, want san den du wel, na dati primisi gi wel, te sani kon tapu tafra fu luku fa wan wroko makandra kan feni presi, zodat ini den konten investering san mus du, dus te den mus gi moni fu du sani, dati den sani disi den kan du den samen. Èn dati wan man no e firi na kwinsi, èn dati na wan moi tori, want efu tu anu kan du wan sani fa moro lekti gi a trawan, sanede meki wan anu mus du en pe wan man e moro firi. Tapu 23 juli di psa, dan Hakrinbangi hori wan aandeelhoudersvergadering, den man san abi anu na ini a bangi, den man san e poti moni ini a investering disi, dan den kenki prakseri fu na pisi tori disi. Èn den poti na denki disi tapu tafra fu den man disi fu ben kruderi tapu en. Na a directeur o taki moro fara dati den klanti fu Hakrin bangi nanga DSB bangi, den no abi fu broko dede, den no abi fu frede, den no abi fu de nanga degedege dati kon na wan oefenpresi fu seri sobun, want dati no de so, èn dati no kon so tu. Tide ben de wan prisiri dei, ma ook tu wan broko ede dei gi son pikin, èn dati na den skoropikin san ben mus yere efu den slaag of niet, èn dati na tapu na mulo niveau. Tapu diferenti mulo skoro, dan na uitslag ben de tide. Trawan slaag, trawan bak, trawan kisi ete wan kans fu meki a examen baka, èn dape na wan tweede kans pe yu kan meki gebroiki fu en. Èn na spanning ben de, want soms te yu go so, dan yu e go tnapu luku efu yu si yu nen tapu na bord, èn efu yu nen no de, nanga ala den sortu sani dati. Èn dati na a momenti pe yu e piki a froktu fu na heri yari di yu ben struggle, leri les, meki huiswerk, go na bijles, go na extra les, nanga ala den sortu sani disi. Èn na dati na a momenti san yu mus sori. Wi fu SCVS teki wan waka na den skoro leki na RD Simons nanga na Louis skoro, èn dape na slagingspercentage tapu na RD Simons skoro de tapu 36,8% direct geslaagd, 24% of 24,6% kisi wan okasi, terwijl 38% mus du en opnieuw, dus den no hali en. Terwijl na a Louis skoro yu abi 64, dus 64% san slaag direct, èn nanga dati den e sroto na yari. Wi fu SCVS tu feliciteri den wan san meki en, ma den wan san no meki en, wi e gi ook tu na extra power fu go ete gi a herkansing, na kans san yu kisi fu meki a examen baka opnieuw. Ma den wan san mus du en tra yari, te na skoro yari bigin, go moro tranga tapu en, èn a kan luku yu tu. Na Ilonka Elmont Foundation, dan spesrutu gi den pikin san no kba de so gusontu, den kari wan meervoudige beperking, dan den hori wan sportdei gi den pikin disi. Spesrutu gi na dei disi dan diferenti sportfasi ben de gi na doelgroep disi fu sorgu dati den pikin disi ben kan de ini bun weigi ook tu. Ma ook tu fu gi den na prakseri dati den ook tu na wan pisi fu na libi makandra. Na dei disi hori na ini na Ismay van Wilgen Sporthal. Èn na sma san teki na okasi fu du na tori disi na misi Ilonka Elmont srefi nanga na Sport and Play Day for Children with Special Needs. Dus, èn en srefi e taki en kba, na pikin san abi na extra prakseri, na extra stimulans, na extra krakabaka fanowdu, èn dati mus de so. Den stichting di teki prati na a dei disi na Anis Cres, Stichting Betaliada, Hubert Stichting nanga Kinderen met een Meervoudige Beperking. Dus leki fa wi tyari en kon ini a bigin, den pikin disi, den gi den na juiste aandacht fu den instelling san un kari psa de. Èn spesrutu gi na project disi wan pikin sani kon ook tu ini anu ini a vorm fu wan donatie fu Anis Crèche nanga Stichting Betaliada. Èn na sma san du na donatie disi na Shom Christopher Bab, di ook tu abi wan pikin nanga wan beperking. Fu ben meki a dei disi waka, den sorgu dati den bekend man, den man san un sabi na ini na sportgrontapu, leki masra Miguel van Assen, dan den lever ook tu wan bijdrage fu ben hori den pikin disi bezig, fu ben de ook tu ini wan moi fasi nanga den pikin disi. Èn wi ook tu leki nyunsuman fu STVS, tra fasi no ben de fu vanuit a sei san wi abi, a pisi san wi abi, a frantwortu san wi abi, fu ben meki na pisi tori disi grontapu si en, dati na sowan moi tori feni presi kmoto fu sma di teki a okasi fu yepi èn gi wan extra moi momenti na den pikin disi. Fu tide wi o bari wan switi odi baka èn winsi ala sma wan switi neti moro fara, switi weekend, so na bigiman loktu gi wi en, dan munde wi o tnapu dya baka fu presteri yu moro nyunsu. Un tan bun.